Masalan mze hamba haumbizwa na mndru kapvatsi mushkila, kapvatsi djau, hatso umbiza, hatso endola imenye wo suku wo, halolwa entso wa pvili. Iyo n'importe, iyo ndrongo pvoko kapvatsi wanda mulwa akilini, udjo kubali ndrongo iyo. Je, iyo lazima mndru adjitwalize sa itsoka, yapvo iyo itso hambwa basha, iyo tsi ndrongo ya kweli. Ntsuwone kadhi uwo. Ukaya pvo hatso djo menye ndola leo ya umbize leo. Yapvo iyo mndru atsoka hamba ati ye haiba ili mndru anikwa haki. Sha ntsuwone hadisi iyo keli. Je, lazima. Za barindji, hauka ye mbaba harimwa e video hamba ukana, e mwanamshe hadungu ye mdrume ho dahoni. Mdrume apvo katso dahoni. Ibidi mndru adjuzise, ye ntsunga yatso iho. Ye mezi mingapvi yatso iho, na pvo hambe mdrumshe hamdungu. Lazima mndru adjifikira sha itswa, hambe mwanamshe hamdungu ho dahoni, yapvo mdrumshe katsumtsaha. Ehe. Halafu mdrumshe hendza, ehe, ye pvapviri maha minga, ye muda hindri, ye zapvira hindri yapvo yatso dahoni, hata yaka hudjendeya, ye ndola imenyewa, hata yaka hudja yaloziwa. Eyo sa, yapvo lazima mndru adjuwe ezinu zinde dahupvi zinde. Mndru yadjuwe kweli, sha tsi ndo ka mndru yeshe mndru mdzima ndrongo, mndru anike mndru haki. No. Ntsina udjuwa mi fundi wa dini, nikubali, mwe réseaux sociaux, mwirenge, mdeye famiyi yahe mwanamshe uwo. Ntsina ukubali. Au mrenge, mdeye ye kadhi uwo. Za barindji, hauka raka mdjeisha ye kadhi yarongowa. Ibidi ye kadhi yarongowa. Mkinisha yadje ne surprise ritso uzidjuwa. Yambe ashe, tsi nde namna iyo. Mkinisha mwanamshe pvahe yarongowa, yambe ashe, unikaza ndrabo. Ba ngozidjuwa. Ba ngodjuwo ze ndrongo, randisa djau, ridja djau, ridja djau. Allahu aalam, Mngu nde udjuwa. Ayizo, yapvo iyo nde première chose, bo watukufu, nakahandza nimwambiyeni, ulawana nele suala linu ukana, tsi nda inu basi. Nyontsi piya, watsiparo dja mwanamshe. Hadja hamba pvanu mdrume wangu djau, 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 humnika haki. Raison directe. Ukapvo c'est bon ngawe na haki. No. Wala watsidje mwanamme, hadja hahwambiya ukana pvanu mdrumshe wangu djau, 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 humnika raison. No. Waishile wo wayili, umezwire, upvime, wangaliye akili yahaho bo mwanadamu. Mndru atsidjo akwize mndru undru madhambi. Eka hwisha mdrume hambe mdrumshe wahe djau, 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 mndru yatsikubali, mpaka mndru kaishila wo wayili, ba inu nde duniya ya mwiso, hayina mndru yotsodjo hamba izo yandzao, mndru mmenya mndru, yeka tso dzina bi, eka mndru yasa ne zindrongo za mahaba zinu, eka ye ngoma ihe yapvo djuna izo piya, yo rendadje, na pvo iyo idjiro wakati wa Mtrume Muhammad sallam. Idjiro wakati Mtrume. Mndru yakahandza mwanamshe swafi, haka umwandza. Eroho hahe kahumpvendza swafi. Hamba katsumpuliliya. Ye mdrumshe hamba, mi ntsuhwandza. Aha. Ye hadisi yenda toha Mtrume, hata Mtrume hamba, mndru ola handze mdrumshe wala, mdrumshe katsumwandza. Mdrumshe hamba, mi ntsuhwandza. Yo djiro wakati Mtrume. Mtrume hampare swahaba mwambiya ishiya ndzo nihwambiye fikira tsi. Kwa baraka. Ye mdrumshe hamba, bahi katsuhwandza. Mi nganimwandzo bo Mtrume, sha iroho hamba katsuhwandza. Tsomwambiya mba ndrongo ya hanyu, ya hunike, ye ndola imenyehe normal. Je, eka huka humnika duka, wambe mwandzo le duka lila. Au wambe ngamwandzo mapesa fulani yala raka rafanywa, ye hazi dje rifanywa mtsango nikeyo, ngenu urentsi. Tsomwambiya mba ndrongo ya hunike, no mlawane normal. Wala swahaba hamba c'est bon, ba ngasina shiunga tsisho, rakandza dje rifanye ndrongo fulani, nanike shiunga shangu shila, basi, nirilawane, ihadisi isa. Zibarindi, hauka inu tsi forcé. Inu tsi forcé. Hayizo inu tsi forcé. Ya mdjoka yo ndziro ho mndru udungwa ho dahoni, yo c'est pas facile. Ngodjoka redungwa pvo kapvatsi, yo tsi nyawo. Mndru ngudjo taficha, mndru ngudjo sikiti. Sha, wakati wo mndru udjo hamba n'importe quoi. Wakati mndru udjo hamba batani. Wakati iyo mndru udjo hatungu no yanikwa raison, yanikwa haki. Eka mndru ngwandzo mndru, mndru aundru ka hasa ha perdre, hase mndru basi, basi mndru udjo hamba n'importe quoi. Eya mnga ritsodjo dja rirenge? No, ketsu bidi keliyo. Ngandzao bo watukufu, iyo nde première chose. Na mkeradhi bo watukufu, iyo nde première chose, apvasa inu ngamdjo hudja oharimwa ye deuxième chose. Ngamdjo hudja oharimwa ye deuxième chose, hauka tsamba ntswandza nirenge dakika zindji, wala ntswandza nirenge minuti zindji, tsamba mpartage video inu haraka, ilo wandru wambao ze harimwa ze réseaux sociaux zinu, isheleye na mpveze mwipartage, wandru waishiye zahe kiswa he mze ola. Mimi, ngamdjo fanya zo fanya, niparise ye kadhi. Mimi, ngamdjo fanya zo fanya, niparise ne mwanamshe nihadisi. Hata hawo mdjo fanya hata niziparise. Ngo wakati uwona mbe ndrongo fulani. Sha raha nedja parisa ye kadhi. Yapvo ngamdjo undra madhambi bure. Raha nedje parise mwanamshe, yambe vérité, apvo mdjo hundra madhambi. Raha nedje pariso hahe mwanamshe wanambiya, yapvo kena ukiri ni juge. Yapvo tsi juge dje. Haizo, yapvo tsi sha version ndzima yahe mdrume, ndje sha he mdrumshe. Tsina hambe mdrume katsina haki na mwishiye ndro. J'ai pas dit que mdrume ola haizo yahamba zo ndrabo au zo tsi kweli. Non, non, ntsudjuwa, Allahu aalam. Sha, harimwa ye dini no usilamu no ubinadamu, karitsina droit ya uzikubali. Kapvatsi droit ya uzikubali. Haukana, karidjelewa, uka hadungwa hodahoni ne mdrumshe katsulala hodahoni hadungwa. Halafu mdrumshe hende, hafisahilwe ndola, harida lolwe ntsu ya pvili, iyo ndrongo pvoko iyo muhalo, iyo impossible. Ye hadungwa ntsunga, ye katsulala iho muda hindri, ye mdrumshe hendedje, ye fisahi imenyewadje, ye ze conditions za huimenya ikadje, ye yapvo hakaulo, lazima mdru yafikirie she itsokashi, zinu kwezo bidi mdru amezwire. Iyo kila tso kiri ndrongo piya, tso djiri usiku ndzima, iyo incroyable, iyo impossible. Uka hari usiku uwo, ye mdrumshe hatso mdunga usiku uwo direct. Halafu pvaharo harenge taxi wakati uwo direct, yende yawone kadhi, kadhi yamenye ndola, yamloze pvo ta se ntsu ya pvili. No! Iyo hata mna mwana mtiti mimi kazidjadjo ndja hwetswani. Hizo ritsihundre madhambi. Ritsihundre madhambi bo watukufu. Na rike radhi, ritsihundre madhambi. Baya inu hadisi ya mdrume na mdrumshe, ngandzo ridjuwe ukweli, ne secret, ne ze habari zilo pvo hari, ritsihundre madhambi. Sha ntsuwone hadisi yo harimwa ye duna, mimi ntsudjuwa, ntsumuzisana. Ye unelewa ukubali ngudjo taper j'aime pvale. Uka hata nyinyi, nyinyi. Ntsuelewa mdru ndanyi yadjo hudja pvo yanambiye ze habari izo, ntsuelewa. Mdrume na mdrumshe, wazaya wana, walo pvwadzima, 12 ans, maha 12, hari ntso hudunga pvo ta sa pvasa nambe, ende zaho, pvapvasa pvasa inu, wakati ula, nende zangu, ende zaho, pvaho udjuhe urohe direct wakati ula, wende wawone naibu, pvahe naibu direct, hari yatsokubali yamenye ndola wakati ula direct, yahumbize na mdrume mdru wadjo wakati ula direct, no! Ayi, no, ngandzo rudo mezwire. Rudo mezwire, ritsihundre madhambi bo watukufu. Na rimezwire, ritsihundre madhambi. Na rudo mezwire, situation, ritsihundre madhambi. Iyo incroyable. Iyo imkinishihable. Ye mwanamshe ntsuamini ndrongo djizo direct, ngapvo ndrongo zandisa hata za waswili. Ne kadhi ntsuamini, za bari ndri, wo fundi kadhi. Yapvo fundi ngo dailiyo kadhi, wi ngani mdailiyo. Za bari ndrini, ngani mdailiyo hata mpaka yarongowe, yambe vérité. Za bari ndrini, ye mdru ya accusewa uwo nge innocent jusqu'à ye haki ipvenuwe. Ndo namna yahambwa. المتهم بريء حتى تثبت الأدلة. Haina mdru ya accusewa na ndrongo, pvapvo nge innocent. Jusqu'à ze preuves zitolwa piya rione. Eka kapvatsi preuve, yapvo mdru nge innocent. Izo, yapvo ntsina ukubali kadhi. Yanomewa kadhi harimwa le bavu la Mbwankuu. Mtso msafihi djau harimwa ze réseaux sociaux. Non, tsi haki. Tsi haki. Msubutu na. Nyi tso dailiya. Owahezawe madjimbo, wotso dailiya wananya wahezawe. Nyi tso dailiya, owandru wa ukumbi, wotso dailiya wandru wa ukumbi. Owandru wa mbiwi, wotso dailiya wandru wa mbiwi. Owandru wa uvura bange, wotso dailiya mavura bange hama ndawo. Ye manwa mvinyo, wotso ka pvwadzima wanwa mvinyo. Tsina ubuliya, kadhi wa kamili, ya voti ya hantsiwa, harimwa bavu la kiislamu, kadhi wa kamili, mtsoka harimwa réseaux sociaux, mtsodo msafihi, uka hari haumbiza mdru pvo ta sa menye ndola, bwana, nika mtsodjuwe hadisi ila na hubi. No, lazima ritunde ridjuwe. Bo kadhi, ye hadisi raishiya dje? Eka rimdeya, rimsafihi, rihundru madhambi, à la fin, ye haki idja ipvenuha, rihundru ka izo ndrabo. Yapvo mdru kutsoka amba nsamihi na uso hundra madhambi. Mdru ngudjoka hudja hundra madhambi. Ha? Yapvo mdru asa hampvwasheo. Mdru asa hamsijini, wala kadhi. Apvo mdru asa sijini, wala kadhi. Apvo mdru asa hamrende djindru litsona maana, wala kadhi. Apvo mdru asa hamsijini ho mdjini. Mdru asa msijini harimwa ye dunia. Wandru wadamba kadhi fulani aridjau. Na pvo karitsudjuwe hadisi. Izo tsi djau. Tsi djau. Tsi djau. Tsena msubutu nambe, ukana ntsi radhi, na mpartage video yinu. Tsena nyi ndo partage ka wandru ngwadeziwao. Basi inu na mpartage. Mwambe si wandru wahe Erdarasa karitsi radhi. Bofu, karitsi ndawe, lazima mkenda mi hadisi. Karitsi radhi. Mdru fundi wa dini, yavumbulwa na yashamfulwa, na si karitsudjuwe hadisi. Karitsi radhi. Mdru wa dini, hauka yo nde dini nde pula ushe. Hauka karitsudjuwe hadisi. She mbaba harongowa, lazima pvatsu ririmisi. Ye hamloladje, ye haroho dahoni dje, ne mbaba hamba hadungwa katsudola lo dahoni, yapvo hadungwa dje. Ye mdrumshe hamba katsumwandza, he, ye ipviri muda hindri yamba katsumwandza, ye ipviri muda hindri, ye hanikwa décision, ye hanikiwa décret, ye hambiwa mrentsa haraya, hauka izo zo ukiri. Dje, zo ukiri hunu duniani. Ngapvo wanaume pvoko, wo kwangaliya mdrumshe. Yeka djuka halimba hindru, au hanomba madji, hata mba nguo eka kana haja niyo yamsaidiye. Halafu yo hambe, wo hambe kantsi no hurantsi, ngodjo kabo utrene urure, sha kuno paro lolwa, izo ngizo ho midjini. Bo fundi, oui, lazima nike, pvande mana pvoko wanaume wo uniyenga. Au kama mi handza nambiye vérité. Nde mana pvoko wanaume wendji, wo uniyenga. Au kama mi handza nike sec, mi handza nike clair. Oui, e yapvo, e mdrumshe ngutsodjo kobaki yapvo hata iduna ise. No, wendo ola ngedjo menya, ngedjo fisa hilo. Sababu ndri, eke mdrume hambiwa. Hanikwa muda, yahentse mdrumshe, ye mdrume haraya, ye délai idja, yapvo ye naibu au kadhwi, yena ruhusa, yamenye ndola. Sha, ye mdrume yeho aviziwa. Sha rikadja aviziwa, enga ridjule ondaho. Eka haviziwa, hau hadjuliziwa, karitsuzidjuwa. Eka hadjuliziwa, hadjamba kadjadjuliziwa. Napvo hadjuliziwa. Ko mdru ngwandzo adjidaili. Iyo nge kiriyo bo watukufu, wanashe wendji walo malahoni. Owandru maha ukwatsina haja nao. E hali au kadjala. Ye mwana haundru mba dziwa au kadjahundra. Ye mwana undru mba gute au kadjahundra. Ngwawo wendji. Napvo wo kwarantsi, wo kwakanaye, no wo kwawarantsi. Wawalembeza. Ndela Mwenyezi Mungu amba, "ولا تذروها كالمعلقة." Utsimlembeze, hama nde mamba ndru yalembeziwa, shitru ilembeziwa. Ani katsi yapvo hari, ni katsi harimwa ndola, no kadjarantsiwa. Halembele. Ayiso, wandru wo ngwawo ze ndola izo ngizo. Ngapvo wanaume pvoko wambiya mdrumshe uka ntsina uparo urantsi. Ayi. Nawe kutsuna ngala kutsuni pvamba ndru na hala. Ntsina uparo urantsi. Ayi. Kutsusaide mwana mba dziwa na mba vero rahula mba guta. Ntsina uparo urantsi. Ayi. Ye ndzo rienshi pvadzima rike pvadzima. Ntsina udja yiho. Ayi. Ye ndzo rangale ribuwe maesha. Ntsina ufanyao. Ayi. Ya, ngotsodjo enda nezaho, kutsina haja nezahangu. Wendzaho yiho urende dje, tsatsa kuna hundrantsi, ngodjo mbaki yapvo, basi kuno paro lolo. Ayi. Yapvo yo ndekeli yo itso baki keli ya tedu na ise. No, tsi djao. Zindrongo izo ngizo zindjo malahoni, na rudo fikiri ndo izitswa. Bo wanaume waungwao pvao. Wanaume wa zitswa za ndini, za sharibo. Zitswa zilona la glace. Zitswa congelé. Ungwao, wanaume walona zitswa congelé. Il y a des hommes en tête congelée. Il y a des hommes en tête congelée. Oui, c'est des hommes en tête congelée. Yaani, nguhutubiso, yahurentsi yapvo, yahumenyele maesha, yahumenyele uhayati, yahumenyele sha. Yaani, yatsihwangalie, yatsihulise, yatsihunike mbayo, yatsihusaidie, hata vero, hata sero, yatsihunike, yatsidjoka uli mbayo ndo kudjala, katsuhwangalia, tsi mba hindru, tsi hula, tsi madji, tsi ndrini, napvo kana uhurantsi, katsuhurantsi, no katsuhusaidie. Yaani, basi, yahurentsi, yafu, udamba, ntsina uhurantsi, mdrume nde utowa twalaka. No, tsi djao. Mdrume ye utowa twalaka, izo kweli. Sheka yende hata mdrumshe amba bahi. Kutsumsaida mba hindru ya hala, kutsina haja naye, kutsina haja no wana, ka kwadjala mba hindru na djau. Huambilwa umrentsi uharaya, ye kadhwi, ye udjuwa haunika délai. Ha? Kadhwi, ye udjuwa hanike mdrume délai. Ukana, ye mdrumshe wo yasalemewa. Kutsumwangalia no kutsumrantsi kutsina rile hasamba ba halemewa, hadjwandza ze twalaka zahahe handrumu mi naibu au mi kadhwi, halafu ngamhuniko un mois au deux mois au siku fulani udje nizo ho dahoni pvanu, au unereye, eka kudjadja nizo, ngamdjo fisahi ye ndola nimenye, kena ukiri mwanamshe ula tsolembezwa pvala yadodjilalia. Welewa hadisi yao, yapvo wakati uwo naibu au kadhwi, ye udjuwa hafisahi ndola, ye udjuwa hamenye. She mdrume kadjatowa twalaka, oui. Eke mdrume hasanikwa délai ukaya hentsi wola mdru no haharaya, ye mdrumshe ngu souffre hamba bahi, yapvo ye délai ye hidja, yewe kadhwi, ye umenye ndola, pvwatsina twalaka. Ye umenya ye ndola, pvwatsina twalaka. Eke délai mdrume hanikiwayo idja, kadjapveha, yapvo yahambwa faskhul aqdu. Faskhul aqdu. Ile mdrumshe hadjo ulolwa. Apvo ye kadhwi naibu ye ufanya mba ino bo faswa ni hamenye, ye ndola, hanike mwanamshe mba papier ukatsa ino ndola, risari menye, au katsi mnike délai mdrume waho ndi yabidi atowe twalaka, e délai idja kadjadja ne twalaka, amfisahi ndola. Yapvo iyo différence mdru nadjuwe ndro. E yapvo mdru tsodjuwa halolwe ntsu ya pvili, we ntsu ya raru, selon yaheze ndrongo. Na mshendo. Iyo darasa indro adji. Ndimana baba karina udjuwa ridjuwe rara djauzisa naibu au kadhwi. Eyi mndru harantsi wale wendo ele menye wentsu ya raru alolwa. Selon yahe débat. Hauka weka djanikwa twalaka ne mndrumme. Inu mbe ndo wambao faskhul aqdu. Ye ndola itsambaziwa hauka muda upviri, ye mndrumme kadjadja ne résultat. Yapvo ngandzo ruzise ye naibu. Ye débat yandisadje, idjadje. Ah oui, mndru atsudja undru madhambi bure. Asha, haraumbiziwa, ye ngaridjuo yandisadje hadisi. Ye ngarudjo délai ipviri muda hindrini, wo wakati mndru mwanamme yanikwe délai, yendi, karitsudjuwa. Yeke mndru mme hanikwa délai, hapvitsi mezi miraru raha idjatowa zila réponse. Ah, yeka yo ukiri exemple, kapvadjapvira mezi miraru madama ifisahilwe ndola imenyewa, na ula hapvitsi muda mwindji hamhomesa ula mwanamshe, yatsobaki pvala ili yatsilolwa, ifisahilwa, eka ngedjoka ukiri. Ay, yapvo ngodjo kahundra madhambi. Hayizo, yapvo mndru yatsidje, mndru handza yandji harimwa masuala ya kifikihi, ya kidini, mndru hadjuidje, mana inde problème. Wandru walo Facebook, wandru pvoko kwatsiwani, ngotsoparisa mndru pvokawo, yaani yeye ngufanyo mba hazi yahahe, harimwa duka, au ngufanyo hazi yahahe, harimwa ordinateur, sha ngwandzo yatowize fatuwa za dini, na masuala yahe dini. Exemple, non. Hayizo mndru yatsihundre dhambi. Kapvatsi ruhusa yaho accuser kadhi woyi, raha redjaishe ze kadhi woyi yadjohamba, wala karitsina ruhusa ri accuser mwanamshe woyi ne famille yahahe, raha redjaishe zo wadjohamba, wala karitsina ruhusa rideye mze woyi, wala rimdeye, au rimfanye tsihi, raha redjadjuwa. Hamba hadisi, karedjairenga, no karedjaikubali, ngiyo hawani. Ye, mahadisi yahe mze wola, yala ngayo hawani. Hauka ra karidjaishiya deuxième conversation, ra karidjaishiya naibu, ra karidjaishiya mwanamshe. Na risheze côté zo mbili, ridjuwe za kweli. Yo ndo wakati ridjo urongoa, karidjuwe za kweli, no uhakikifu. Awe, inde namna he dini yaho Usilamu. Watukufu wa kheri wa imani, ngamdjo unisamihi, tsamba ntsutsaha nirenge dakika zindji. Mdjo unisamihi bo watukufu, yawe partie yo isa ihisa, na rindjiye oharimwa e partie ya pvili. Bismillah. Ngarindjiyao oharimwa ye deuxième partie. Fundi, narindjiye oharimwa le suala la pvili. Amfikiri le suala la mwando, msamwelewa, amfikiri msampartager video, haina mndru djo humwona ngwambo hadisi iyo, subutu mwambiye ukana, rambilwa ridaze, ba karitsudjuwe vérité, karitsuelewa, ndrongoo uka mwanamshe, yatsodjuha pvo tasi, yende yaone naibu, hambilwa umbizi wo usiku uwo, yaridi yani, yamenye ndolo usiku uwo, ntsu apvila umbizi, yo ndrongoo pvoko ntsuelewa, yo hata mna mwana mtiti ntsuona ye mndru uwo, ntsuona hata ye fundi uwo yadjozifanya, nde mana pvoko lazima ritunde, ridjuwe, eyandisa ndahupvi, yende ndahupvi, ritsideye mndru mbaba we, hata e famille yahe mwanamshe woyi, mtsideye, hauka karitsudjuwa. Mkanisha ipviri normal, zindrongoo sha, zibwanda zi, wallahu aalam. Hayizo, ritsirenge, hauka ntsushinda narenge ye décision, namba ndrongoo hama ndizo mpaka ridjuwe ye hakika no ukweli, umtsidja mndru hapvwa famille sheo, hapvwe mwanamshe uwo sheo, hau hapvwa ze famille zahe sheo, bure, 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 na pvo kutsudjuwa eyandisa ndahupvi débat, yende ndahupvi débat, ye naibu mana yakaumenya za barindini, apvo ngena ze dalili zahe ngudjuwe namna ze ndrongoo zandisa, wende yaumbiza, wende udjuwe, wende udjuwe ze habari, si karitsuzidjuwa bo watukufu, na rilinde ridjuwe uhakikifu wa eze ndrongoo zazo. Watukufu, na ridjuwe e débat iyo, e namna hazo, ritsidjo hundra madhambi, ramba ndrongoo ritso rizidjuwa. Naam. Yo suala la mwando, isa ihisa. Numéro 2. Fundi, pveza undjiye harimwa e numéro 2. Numéro 2 bo fundi. Numéro 2. Numéro 2, ze ntsihu mbili zapvira zinu. Bo kwa tuliya batsama mdjunga batsama mina ndrongoo nne, quatre choses. Très important ngapvo habari swafi usiku wa leo. Numéro 2 bo fundi, ze ntsihu ndraru zapvira zinu, waka polémique na fidjo hakuu harimwa ye réseau. Sha mi ntsozidaza ndjazirongoa. Na watsika uziona, bala mi ndo ona ze habari. Sha pvaka polémique na fidjo, yani yo ndrongoo avurana wala avuruhula na djau na djau. Yakiswa yavumbulwa uka ngapvo mndru fundi. Yambiya mndru mdzadze. Mndru mdzadze yakana mwana hari hafungwa, tsi she hadisi, kaupvira ze ntsu zapvira zila. Halafu ndjatiya mna haiba, na pvanu eni ndrongoo zipvira, mi handza ntre mna haiba, mi handza ntre mna haiba. Bo fundi, tuliye ba ngapvo ndrongoo djoka uzamba tsi yale yapvo, après yahe kiswa inu, zidjoka uka ndziro. Eke mna kiswa wetsitimize mdébat inu, ye partie ya raru, ngamdjoka hamba ndrongoo pvoko ngapvo watsodjo djiriwa, sha yi lazima nizambe, hauka izo zahe dini ya Usilamu, lazima rizambe. Pvatsina muhunu wala hula, rizambe. Wewe, lazima rizambe. Mi ntsina haja eka mndru aniyenge he dini ya Mwenyezi Mungu. Sha na ntimize mna powe. Halafu ye débat yo yutria polémique harimwa internet, wandru wavurana, mafundi na mafundi, wandzani na wandzani, na fidjo uka ngapvo mndru mdzadze. Yari yakana mwana he yafungwa, halafu enda wono mndru fundi, fundi wo hamwambiya yatowe 500 euros. Halafu ye mwana ngudjo tolwa tsi djide ntswa ngapvi. Halafu kadja, halafu mdzadze, kadja kana hende hapara. Halafu hadja natowa. Halafu ye mwana kadja tolwa. Harudi ambilwa yende yapare tsena. Harudi enda hapara tsena. Harudi tsena hadje mwana kadja tolwa. Harudi enda hapara tsena. Ize hadisi yo ikana polémique harimwa ye internet fidjo, fidjo. Ye mna suala uona ndzo nimbire vite fait, yani. Vite fait, mimi ye idée yahangu. Mi ngamwambo ka, re mdzadze, re fundi, wo makomiki. Yaani, bese wakofanya filmu ya shihindi. Dje, wakofanya filmu ya shihindi. Yapvo ye mdzadze ngaridjo amba Sonia, au rambe Kajal, pvahe ye fundi, ngaridjo hamba wo Dharmendra au Govinda. Yapvo wo wayili watsoka ufanya filmu. Yo filmu ya shihindi. Na filmu ya shihindi, yo mndru tsodjuwa ka pvo tsoka ushi. Yapvo ye mdzadze hatsoka ufanya filmu, ndaye ne fundi wo. Yo filmu ya Govinda na Rohit. Iyo